Tapi itu lipstick ya, bukan kertas krep ya. Ini tertarik dunia model apa sinetron apa nyanyi? Sinetron boleh, nyanyi boleh, foto model boleh. Kayaknya ada yang boleh semua deh. Oke, di ini pokoknya Parto. Pokoknya adek ya, adek ya, bertiga, halo adek. Nanti bertiga kita terima ya. Pokoknya file-filenya udah ada di sini ya. Jadi bisa adek mungkin boleh pulang. Bisa. Apaan? Masak. Masak. Oh, foto model masak Oh, memasak. Buat iklan minyak goreng, Bang. Ya, minyak goreng ya, tapi buat keramas. Jadi ini persyaratannya ya, bawa isi formulir. Isi formulir. Sama pas foto 4 kali lipat. Gimana 4 kali lipat sih? 4 kali 4, 4 lembar. Kok dilipet? Iya, 4 lembar kali 4 fotonya. Harusnya dilipet gitu. Iya. Jadi kalau si Ike Di sini ini bilang di sini enak sekali. Gitu. Suasana kerja di sini enak sekali. Sekali. Iya. Iya Jadi ya, loh, Bo. Mungkin Bo, Bo. satu-satu. Iya. Siapa yang mau duluan silakan. Ngadep ditanya dulu. Sini. Interview. Di sini santai aja kantornya. Kalau yang ini besok-besok ya. Iya. Tanya-tanya nih, nih pimpinan saya, Bos. Nyamping, Sini, sini. nyamping. Nah. Ya, sini, sini aja deh. Sini, sini. Sini. Nah, Enak dekat. Jangan dekat-dekat ya. Namanya siapa? Siska. Oh, bukan si Bo sama Ike. Mau jadi iklan apa? Mau foto model? Mau foto model pinggang langsing? Gampang, cuman melintir aja. Tanyain pengalaman. Pengalaman. Pernah main sinetron? Belum. Tapi main coklat sering ya. Dulu kenal dunia seni semenjak kapan? Usia berapa tahun? Iya, maksudnya dunia broadcast. Kok broadcast? Broadcast. Wah, gua bandem lu. Jangan galak gitu dong. Dunia hiburan maksudnya. Wah, ibu. Tanya, tanya, kok. Ah, iya. Tanya, tanya, bener. Sini, tanya. Makanya kalau kerja sesuai dengan kemampuan. Lu ngomong salah gua tunjuk lu. Di sini melayani kata Kamu nanya ini jangan cacingan gitu dong. Kalau bos begitu, matanya juga nggak terarah terus ke situ. Hargai wanita, jadi jangan pandang begini terus. Ya udah tanya. Riwayat hidup, riwayat Saya hidup. nggak ngelihat yang ini, tapi ngelihat yang nono. Jadi, Sorry, lagi sibuk, lagi sibuk. ya, tertarik dengan dunia model ya? Iya. Bagus, bagus. Model apa aja? Model kapal capung apa apa? Aku terbang. Nah, terima. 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 Oke, silakan duduk. Iya. Kenapa sih ini anak? Belum dipanggil udah muntah. Bawa foto. Foto. Oh, foto besok menyusul orang tuanya nggak apa-apa? Coba yang ini tanya. Yang ini. Satu. Iya. Ini buntelan terakhir aja ya. Pengen tanya pengalaman riwayat hidup. Umur 6 tahun pernah mensponsori apa? Sponsori ada tuh balapan di 17-an di RT saya. Balap karung. Menang. Menang. Oh, itu yang karung keikat terus ngegelinting itu ya? Iya. Itu karungnya. Itu. Pernah mengalami gangguan penyakit, kesehatan. Nggak, Parto pernah sakit panas 7 tahun. Kalau Mbak berapa? Malah geli. Enggak. Dia geli. Kalau saya nggak punya tuh catatan kesehatan kayak gitu. Oh. Saya sehat terus sih, sehat walafiat. Oh, bagus, bagus, bagus. Karena di sini membutuhkan yang sehat-sehat. Saya Iya, sehat iya. sekali. Pernah ikut lomba? Lomba bayi sehat. Iya. Oh, jangan bilang lomba bayi sehat, dia tersinggung nggak pernah sehat-sehat bayi. Iya, jangan tanya, iya. Umur 3 bulan aja kena muntaber. Jadi tertarik dengan dunia model ya? Terima, terima. Terima. Ya Terima. nanti kita akan panggil Pak ya. Iya. Nanti. Ah, udah bikin lamaran? Udah. Bagus. Saya belum. Tapi belum dilamar ya. Ya, jadi bisa tunggu nanti kita panggil ya. Terima kasih. Oke, ditanya. Ya, sudah habis. Ini, Dek, Dek. Dek. Dek, maju, Dek. Nggak usah jalan, Dek. Ya. Tanya berdua, ayo. Tok sini, Tok. Kamu kenapa sih macam orang? Ini foto saya kok ada di sini. Hah? Foto. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Amatnya orang diakuin fotonya. Gini, saya mau nanya. Umurnya berapa tahun sekarang? 15 jalan 30. 15 jalan 30. Iya bener juga ya. Iya bener. Lu bongsor-bongsor genit juga lu. Begini. Bagaimana? Lu ayo dah kalau begitu pancoan. Ini make lipstick yang suka warna apa? Warna ungu. Warna ungu. Pernah masang gigi? Enggak. Kemarin kali waktu Idul Kurban ada gigi kambing nggak? Enggak. Warna apa? Ungu. Ungu. Kadang-kadang arang juga dipakai. Nggak suka warna merah? Suka juga. Tapi itu lipstick ya, bukan kertas krep ya. Ini tertarik dunia model apa sinetron apa nyanyi? Sinetron boleh, nyanyi boleh, foto model boleh. Kayaknya ada yang boleh semua deh. Oke, di ini pokoknya Parto. Pokoknya adek ya, adek ya, bertiga, halo adek. Nanti bertiga kita terima ya. Pokoknya PL-PL-nya udah ada di sini ya. Jadi bisa adek mungkin boleh pulang. Bisa acting dulu. Acting, nggak? Acting, coba Iya. acting. Acting bisa? Jalannya Pragawati coba. Jalan Pragawati. Coba. Ah, nggak mau, malu. Ayo, buat kostum Bu Tani coba. Pragawati jalan. Enggak, kita mau lihat jalannya. Jalannya aja, coba Jalannya jalannya aja. saja deh ya, coba ya. Kakinya lagi pincang. Oh, lagi sakit. Lagi sakit. Kita pegangin. Coba. Dua-duanya. Kita gotong, enggak ada. Gerak. Ya oke lah ya, yang penting kita terima toh ya. Ya saya terima. Coba itu Saya bisa aja. dikasih pengarahan dulu, Pak. Ngajak ngobrol dulu. Kapan mau dipanggilnya gitu. Bilangin Pak, kita mau membahas film Jadi horor Pak. gini. Mau minum apa? Terlambat. Minum apa? Apa aja deh. Minum apa? Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Yang nawarin lu siapa? Sakit, sakit. Oke deh ya, jadi begini adek nanti saya hubungi. Ini kaca, kaca, kaca. Kapan-kapan ya? Ini ibaratnya kaca. Oh maaf. Ya. Ya, udah. Ya, jadi adek nanti saya panggil dek ya. Jadi file-filenya udah ada ya. Jadi bisa adek nanti saya panggil ya. Oke, sip. Ya, buat apa tuh Pak? Nah, nanti kita Sinetron buat juga. sinetron bisa. Mm-mm. Buat bungkus kacang juga bisa mungkin ya. Buat apa? Film Pak? Iya, film. Buat film. Film apa bagusnya? Film bagus, film horor. Ini jadi bidadari, bidadari. Ini. Nah, ini jadi setan mules. Oke, terima kasih dek ya. Nanti kita atur ya. Terima kasih dek ya. Terima kasih atas kunjungan adek ya. Pak minta ongkos dong mau pulang. Hah? Minta ongkos. Minta ongkos toh. Kasih aja celurit biar nyopet. Ini Nah, Parto, kamu kalau ada orang sopan. Sweet, sweet. Parto, kalau ada orang sopan, masa ada tamu begitu? Kalau ada tamu sekarang kamu harus sopan. Ya. Kayak tadi saya ajarin enak deh, gitu ya. Dan ya bo, gitu. Nah, ini lagi. Selamat siang. Coba jangan atur, atur, atur. Selamat siang, waduh. Saya nggak nyangka kalau hari ini bakal kedatangan kantong terigu. Silakan duduk. Waduh. Siang, Pak. Siang. Wah. Saya baca di koran, Pak. Iya. Mau jadi cover boy. Hah? Mau jadi cover boy? Mas, mas, yang contoh mau saya tawarin mau. Mau cover boy? Enggak, Ini lagi musim haji di koper haji mau. Enggak, dulu kebetulan saya pernah juara cover boy waktu zaman si Pitung. Hah? Zaman si Pitung. Juara zaman si Pitung. Betul. Oh ini Lamaran. L A L M A M R A R N ramalan. Iya, udah botak ngajar. Namanya siapa? Nama saya Ferry, Pak. Pemuda Riau. Ferry, Pemuda Riau. Mau jadi apa? Kita kan ada Cover boy. Oh, boy. Bentar. Dan juga saya dulu pernah jadi iklan, Pak. Oh, iklan apa nih? Iklan motor. Wah, jadi apanya, Dek? Megang knalpot panas. Cocok, cocok. Emang gue pikirin dari tadi lu bagusnya di mana? Makanya habis, Pak. Belum dapet. Mau nanya, Pak, syaratnya apa, Pak? Syaratnya? Iya. Enggak, kita iya lamaran udah foto-foto. Oh, foto, Pak. Gini, Pak ya, kebetulan fotonya saya nggak bawa, kebetulan saya bawa Kodak. Jadi saya foto sendiri, nanti Bapak tolong cuciin, Pak ya. Kan Bapak bilang foto kan? Saya bawa tustel. Bapak saya foto sendiri, nanti Bapak tolong cuci. Nanti tustelnya pulangin ke rumah saya.